Mainannya banyak sekali teman-teman. Mantap, besar-besar. Di sini ada mobil derek teman-teman. Wow, warna kuning. Mantul. Kita masukkan teman-teman. Di sini ada mobil truk sampah teman-teman. Wow, mantul. Keren ya. Kita simpan. Selanjutnya di sini ada mobil truk besar. Teman-teman, truk tronton. Wow, mantul sekali. Keren. Kita simpan. Selanjutnya di sini ada pemadam kebakaran teman-teman. Wow, keren ya, mantul. Kita masukkan. Selanjutnya di sini ada pemadam kebakaran lagi, pemadam kebakaran panjang teman-teman. Wow, ada tangganya. Mantul. Warna kuning. Kita masukkan. Selanjutnya di sini ada mobil truk ekskavator teman-teman. Wow, mantul. Keren sekali. Kita simpan. Selanjutnya di sini ada pemadam kebakaran lagi teman-teman. Yang ini warna merah. Wow, keren ya, mantul. Kita masukkan. Selanjutnya ini ada bus oleng teman-teman. Wow, mantul. Keren sekali. Kita simpan. Tinggal 2 lagi teman-teman. Di sini ada tank baja. Wow, peralatan perang. Mantul sekali. Kita masukkan. Nah, yang terakhir ada mobil polisi teman-teman. Wow, keren ya, mantul. Kita simpan. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, juga subscribe ya. Kita ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.